grave, sisplau. Ja hem arribat, ja som aquí. No, ja som aquí, ja hem arribat. Ah, vale, pues fem la teva, comença. No feies així? Ja som aquí! Ja som aquí! Ja hem arribat! Ja hem arribat! Ja som aquí! Ja hem arribat! Som els millors caminant! Ja estem, no? Bueno, això Ja ja... som aquí! Ja no sé si t'ho fem moltíssim. Mira el comptat! Que mira el comptat! Això és el que vam fer al vídeo. Remember what you said to me. We were fading heavily on the rooftop, stumbling. We are our own worst enemies. 'Cause my drunken heart's like an overflowing cup. I got too much love, too much love. We got drunken hearts. And don't know how to stop. Però ja, Maria. 'Cause we got drunken hearts. And don't know how to stop our drunken hearts. Tu que sempre ets tan simpàtica. Anna. Demà què vols tu? Uala! Uala! L'Anna fent fotos! Que fort! You're a good problem to have. 'Cause my drunken heart's like an overflowing cup. I got too much love, too much love. We got drunken hearts. Cotxe, no, però estan. I no funciona, ja ens heu quedat penjats a la muntanya. Aquí està! ¿Dónde está Wally, tía? ¿Dónde está Wally? Una puta cabra que tapava la puta sal.